بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته غر الميامين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها الإخوة المؤمنون. Haray en yetti Subhanahu wa Ta'ala, en juuli e Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango Islaam, salminaango julɗo, wonande siɓɓe muɗum julɓe. Haray si ɗum feƴƴi, eɗen toro Jalla wa Ala nde o ɓeydanta en at-tawfiqa was-sadad min fadlihi Jalla wa Ala, e nde o arkisata e laɓɓinangol mo e tabital, o danda e liddu muɗum. Haray ɗen yiɗi ɓeydondirde toɓɓere nde wonɗen yewtidude e siɓɓe, ko hooti e baŋŋe ndaarugol no neworo oɗo ittisaal, jokkondirgol e humpondirgol. En waɗii tajriba gila siɓɓe ɓen ɗaɓɓiri, saakuɗen nimerooji ɗin, en yi'ii ifaada e istifaada e muɗum e humpondiral no newori ka tawata hino fowtini, waktu on hino ɓonda, jokkondiral ngal hino laataade. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala nde o ɓeydanta en hawrindineede ɗen ka eɓɓugol e ka laatingol golleeji ɗin, no ngurndan ɗan e diina kan yaara yeeso. Haray si tawi ɗum feƴƴii, si en yeggitaali, en wanno nashr arqam, saakugol e yoga e nimerooji humpondirteeɗi e muɗum. Si en yeggitaali, en saakuno nimero 78 680 42 30. Wi'uɗen on ɗon hatonjinɗo humpondirde e meɗen woo, e ko nimero Dakar, ala fow ala, dimanche fow dimanche, 18 heures haa 19 heures. Haray so noddii ɗon, bi iznillahi ta'ala, hino waawi ka o humpondire e ko haaju mo jogii mo weeɓitata on, o wallindire, o faamondire e muɗum. En yiino ɗon feƴƴi, hino yaade, masha Allahu ta'ala, no humpondireede, no faamondireede kadi, no haaniri non, bi awnillahi jalla wa ala. Si en yeggitaali, en feƴƴinno kadi nimero wi'etee raqmul istifsar, nimero konkirɗum naatugol fii humpitagol ko hatonjinni. Nimero fuɗɗornooɗo 75, nimero Dakar, woni 252 19 47, fii kala faalaaɗo heɓude renseignement maa humpondiral e ko yaade e muɗum, himo waawi noddude e oɗo nimero, si en yeggitaali, gila 18 heures kiikiiɗe on wannoɗen. Mo noddii ɗon humpondira e maɓɓe bi iznillahi ta'ala haa heure happanooɗo on gila 18 heures on. Si en faayaali haa 18 heures 30, udditunoɗen oɗo nimero. Ñande woo ñande mo noddii hakkunde on ɗon waktu, hara ko nimero direct, wanaa connexion, o humpondirte bi iznillahi ta'ala e haaju makko on. Ko waɗi ko humpondirgol fii haajuuji ɗin immini en, wanaa wowlugol ngol tun wona wowli. On ɗon nimero en yi'i on kadi no feƴƴude, no humpondireede. En yi'i kadi nimero mo feƴƴinnoɗen arano on, haa jamaa on wulliti wondema mo heɓude ellaaji wonde, mo heɓude problème réseau wonde, wonde mo humpondire, wonde o ronka humpondireede hara ko noddugol direct, wanaa connexion. E ndaaruɗen no ñawndiren on ɗon illa ɗaɓɓuɗen nimero goo fuɗɗorɗo 78 899 55 52. Ƴettuɗen on ɗon, wattuɗen fii kala faalaaɗo humpondirde fii jannde fayɓe ɓen e ko yaade e muɗum fow, tawi yo neɗɗo noddu e oɗo nimero. Oɗo nimero gila fuɗɗa noddireede, jamaa on holli tigiri oɗo himo feƴƴude, himo humpondireede yer ko wonaa noddeede kon, alhamdulillah. Haray oɗa ko ni problème réseau mari, wonde haray no mari laawol, wonde hara laawol ngol no uddi. Amma oɗo faalaaɗo noddude woo, si noddi e oɗo fii humpondirgol renseignement fii jannde fayɓe ɓen, woni Daaru Salaam, woni ka daara e ko yaade e muɗum fow, yo noddu tun 78 899 55 52. Oɗo so noddi bi iznillahi ta'ala hino hasii ko humpondire e muɗum. E si en faami haa ɗo, ɓeyden waɗugol iilaano. Wi'ɗen ɓaawo ɗum en jottino tawi siɓɓe goo lanndike fii honɗum. E jooni numéro Dakar waɗaama iilaan. Numéro on kadi ko direct tun on noddata, wanaa connexion. Jooni si tawi on tii dirtii Dakar ga, yaari wano ka men Lagine, ɓay ko hakkunde ɗo wonaa jinndeede. Haray ko honno humpondirirtee Lagine, tawɗen ɗum kadi ko feere laɓaande. E waɗuɗen numéro kadi gooto fii humpondireede si tawii hiɗen e nder Lagine, woni Guinea. E numéro mo wannoɗen fii noddugol Gine on woni 621 77 23 10. Si tawii En faayaali. Ko 621, si en annditi numéro no yaarunoo non, woni 77 23 10, 621 77 23 10. Ko ɗoo feƴƴinnoɗen fii mo faalaama en humpondir, si tawii hiɗen e tatateeri Lagine ndin, hara wanaa e nder Senegaal on wonɗen. Jooni non, ɗen faalaa waɗde oo ɗoo ilan. Hannde ko le 23 8 mois 2024, gila le 24 woni asewe on, 8 mois 2024, kala hatonjinɗo en humpondir ko waɗanɗen ilan on, ko ɓayri dimanche ɗen marno ahadi ɓaawo alansara 18 heures. Jooni non haray ɗon on tigi alaa ga, gila samedi on, bi iznillahi ta'ala, faalaaɗo men humpondir wo, yo noddu e oo ɗoo numéro Lagine. Men humpondira bi iznillahi ta'ala, haa ɲande on tii iwtiri ton, artiri gaa wo. Gila asewe, le 24, nduu ɗoo 8 mois 2024 ɗoo, haray faalaaɗo men humpondir wo, yo noddu e oo ɗoo numéro 621 77 23 10. Oo ɗoo, ɗen anndi en wowlunde, ɗen udditi mo. Si tawii ko Lagine wonɗen, ɲande woo ɲande, midi 30 haa 13 heures pile, 30 minutes, ɲande woo ɲande. Nodduɗo e oo ɗoo numéro woo, bi iznillahi ta'ala, si tawii réseau on no moƴƴi, gila midi 30 haa 13 heures 30, ɲande woo ɲande haray hiɗen udditi damal, ɗen habbi hatonjinɗo noddugol humpondire e fii haaju mun woo, haray ɗen habbi bi iznillahi ta'ala. Jooni non faamen, gila ɗoo jooni haa tuma hewtituɗen bi iznillah, haray dimanche on e jeudi e alhamisa mo marnoɗen on, ɗun ɗon haray no darii taw. Ta goɗɗo noddoye on ɗon numéro fii ɗun, wata goɗɗo kadi aroy gaa e alhamisa fii ɗun, bal ɓe alaa arde sinaa tuma ɓe haaldaa yo ɓe are, yo are. Jooni si tawii hara no gasa en faamii, toɓɓere nden ɗoo, numéroji ɗin, en yi'i ɗi fow hiɗi kontini. Ko gooto tun ɓeyditaa, woni 78 899 55 52, woni fii numéro jannde fayɓe ɓen e ko yaadi e mun. On ɗon en yi'i mo feƴƴude. Machallah, alhamdulillah. Numéro mo noddeten on fii Lagine on ko 621 77 23 10. Ɗun ɗon ɲande woo ɲande haray ɗen udditi damal mun yerhiɗen e nder Lagine, midi 30 haa 13 heures pile, woni 30 minutes. Si tawii ɗun ɗoo faaminike, haray ko ɗun ɗoo wonnoo ko faalaɗen eɓɓitude. Si en yeggitaali, ko gila asewe woni ko udditeten oo ɗoo numéro, fuɗɗorɗo 621 77 23 10. Gila ɗon haray midi 30 haa 13 heures, mo noddi e makko bi awnil baari jalla wa ala, en humpondiray e makko. Wata on tii noddu atto heure on midi 30, wata o noddoy ɓaawo heure on 13 heures pile. So woni hakkunde ɗoo, bismillahi taala, en humpondiray. Ko feƴƴaali hannde woo, feƴƴoyay janngo. Ko newaaki hannde woo, newoyto janngo. Wata gooto tun wi'u ko maa hannde tun, bismillahi taala, piiji ɗin newoto, ɗi laɓee. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala, kala ko hawrondiri ko yiɗi o welaa, ko kanko woni hawrindinoo, yo ɓeydan en, o moƴƴinana en kala faayre ko woni heɓaade e golle ɗen. Haray ɗun hino dannda e diina makko kan e makko. Ɗen toro mo kanko jalla wa ala yaafaneede e fewnintineede e moƴƴintinaneede. Haray si tawi en faami, ko ɗun ɗoo woni toɓɓere nde faalaɗen ɓeydondirde oo ɗoo ilan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.